Христа, троянговий дихань. Mis veel siis? Istun siin, kus on Ukraina keskusköögis, kus ma kogu aeg kui tulen, siis mul ongi siuke tunne, et ma olen kodus nagu. Kus on, praegu on ka siuke lõhne borš, selle отец Anatoli valmistas nagu. Ja aga kuidas see algas Eestis, kuidas ma sattusin üldse Eestisse, sattusin nagu, et saabusime Tallinna lennujaama ja tuli nagu vastuvõtja. See oli siuke nagu ilus naine. Pärast nagu me istusime pikka laua ümber ja hakkasime nagu rääkida lihtsalt niisama ja vaatan, et helimees istub seda neiu kõrval nagu. Aga mul on juba süda nagu tuksub nagu niimoodi. Siis ma hakkan jooksma ümber lauda nagu, võtan seda helimees nagu mine seal, see on minu naine nagu. Kõik nagu siuke vaikus kohe nagu, siuke nagu paus, minu jaoks see ka oli nagu siuke paus, et ma ainult kuulsin nagu, kuidas minu süda nagu siuke nagu matrica nagu siuke stop nagu, ma ei teadnud, et ma teen selles, kuidas võimalik, ma kunagi ei ole teinud sellised nagu asjad nagu ja umbes 2 minuti jooksu ma ütlen, et sa oled minu naine, sa veel seda ei tea, aga sa oled minu naine. Nagu tema, tema on siuke nagu rocki mees, kes ütleb nagu teist nagu igale naisele nagu iga linnas nagu ja ongi nagu siuke nagu. Aga ei, tegelikult mina olen rocki mees, aga ma olen lihtsalt, et minu süda ja minu soov oli teine nagu ja mina seda sain, praegu meil on hea perekond ja kuidas see seatud nagu sellega kodupaika, mis on siin on Tallinnas nagu kirikus nagu minu laps, juba teine laps kirke oli ristitud siin nagu. Moraal, jälle seda moraalist nagu, et kui sa magad, siis keegi teine võtab, ära maga, ole ise seeb oma õnne või õnne ja ühesõnaga võtta seda, mis tahad ja omanda. Nagu minu lapsed kogu aeg nagu suhkur lusikadega. Ma ütlen, ei saa suhkur lusikadega. Praegu just ise sõin ja tuli meelde, kuidas oli ise laps nagu. Ise tahtsin seda ja ise tegin. Väga maitse.